riso Yesu Oia ole aliki ole fi Ebu Soe oana nafi Eteleto e mamamai Taimi nei ete fili ai olona viomai tute leiloa le taimi e tupai ai oe i tuai i ao le matai tuai i ao le matai le riso Yesu Oia ole aliki ole fi Ebu Soe oana nafi Eteleto e mamamai Le taimi nei ete fili ai olona viomai Tute leiloa le taimi e tupai Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Praise God. Iliu tanga telo sa sooma e fasili ai. Ua e sauni. Ai awa yere o sauni. Sa oi teni o ni kai au. Go to the fish market and buy a fish and praise the Lord. Before we go into worship, ai le I ta pena o tātou mo le inga le atua nei tai au. No sine wha manatua. We were created for God's worship. Na whaia I tātou mo le inga le atua. Le whaia o e mao ki whawhiawhia la langi. We weren't made for entertainment, not for the world. Ia awangi e mau se inga la langi. Ia mau e le inga le atua. Amen. Kamel korinito mea o ma tau te whaia. Whaia ina ievi ia i le atua. O lo saufa le nei tae au. O au me whai. Whai vi ia i le atua. O lau whatalofa. That's your worship. O lau pese. O lau vi inga na. O lau pati. O lau tatalo. O lau tautala. That's your worship. A whai ke wha moe ke sau le loko ngat paulea. That's not worship. Sauni abere vi inga le tua. Awhai wa ko ngi vai aso le ingo loko whala ingo whai. It's not too late now, but there will be a time where it will be too late. Wha maoni vi inga le tua. Amene. Mai la yo sau popo le nei tai au. Praise the Lord.
piano malo le tua. Amen. Praise the Lord. Lo fa malo si e toe lo ainga. Fa taua le vi inga le tua. Fa taua lo taimi mo le tua. Femela kuspa ia. He comes in the blink of an eye. Ele ngaka inga sau pesa nga oi. A peo le e mo le maka. Va aila i tātou te ua. Blink of an eye ai. You don't want to be the one left behind. O te le pule ia te oele ni tai au. Ana le whamalosi, whamanatu e ala le upo le tua. Whaataua le vi inga o le tua ni tai au. Praise the Lord. We were not made for the world. We were made for the worship of God. Amen.
ready to give him a shout of praise. Hallelujah. Blessed be your holy name, Jesus. Hallelujah. Oh, let's you matautia, let's you faibabea. Let's you apo amoisa akomia kopo ifo tumai umayate oyo. Blessed be your holy name. Famanuina mafale deina lo suafa. Ele ai seta sietu sama oe silisili lo suafa i suafa. Praise God. Seraphim
Blessed be your holy name, Lord. Elea seta sietu sama oe sili sili lo suafa I suafa umalavi. Praise God. Le tua apera amo isa ako mayako po le tua mamalu le tua ipaia
Le atua whaamalolonga, le atua whai mea mawhai o le atua whai wawenga. E sili sili alu sua whai malawa. Wa yo luma no mātou vi inga ta mā mātou te iloa e le tai ona lava. Awa e sila yo mātou loto tai tasi le malie ato toa. Ona o lau tau singa o lau whaamalolonga o whaamanuianga e awa le se ese mai mo mātou le aso. Ia whaamanui na oe, ia whaaleene e na oe. O le vi inga ma le whaamanu e le whaititi o lolo whaamaoni. Whaatasi mai pea loa nganga mo mātou le nei aso. Whaamanuia si o mātou tau mao le awala mai e so fina ngalo. Whaamanuia le whaanongolongo o lau whanau. Whaatasi mai oe tau mavi, ia oe whaavavau lava alanga le whanau o le atua. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. I'd like to take this opportunity. Sorry, that's all. Lala mai lalu whaatai lava. Ia o le semi tā ua lea o tautonua o e tātou. Ia o lo whaanongolongo, lo whaafonga, lo whaanongolongo i le whionga le atua. Amene. Amene. A whai e te fia sauni le whaafonga i le upu whaauina le atua. Say amene. Praise the Lord. Ia le li. I'd like to introduce our speaker this morning, a great and amazing man of God, and none only than the father of this house, the Sungal Fa'afeagainga, Ngaluma le mana Marisa, Bi'eleli. Thank you, ladies. Wow, after vi inga le tu ni tau. Praise the Lord, praise the Lord. E selman ni yo. Mo sa vanua te tala tu yo tatu lo tu le tu. Si yo tatu li mai le tu si fa mi mai le tu. Glory to God. Ver ni tau mata mo fie le avno mo o te fatalo fatu ali gatu kan si pele. Mai maunga tele se o i maunga iti. Ia vi ia le tu e me uma. After you tato molne ia vanoa, tato te wheloa iai. I luma o le nuu, ai lo tu o le nuu. Wheloa i fwy mangisi o la inga ngava ia so fatu. E ka mūsue le ngi me wheloa iai lungo maliu, amen. Ai maanga ia wheloa i temi fia fa penei. Atu te tāpua i mawhane ne ina le alofa maranga leo le tua. A ta alofa atu inisi o tātou pui a inga vi ele li. It's great to see you in the house of God. Atu whera il ne tau. Leo ngai a fuiava. Tātou tamā. Sui an Mount Samoa tātou whera il ne tau. Ia ono fuafuanga fui. Tūnu la inga vi ele li. Ta alofa atu tātou woma a inga no ilunga o tātou live stream. Mo le avanoa tātou te whai Sauniga ai. Paftai le lofa maranga leo le tua. Praise the Lord. E fo iniso tātou a inga a tonu o. Umi fo i teimi tātou te reo mafuta, te mio malolonga, te mio ngaluenga. A whai olo teimi mo mua le mo naiva yaso ia whatalofa atu ia te oe le sua whapelo Yesu. Ia le li i me uma. Le tai ao la tātou sauni, tātou te oe le fiongo pa ia le tua. Glory to God. So e follow to see le. Lukam tau pu momua. Fai po luas fu maleono. Para tamai tolus fu malvadu. Eu leo leve o ele que fica o inas ka kuspai. Evangelia Luca lo nam tau momua. Oi por luas fu maleono fa ngata male. Tolus fu malvalo. Foi o mo wala tusi. Yeah, why don't you say amen?
tatu whaitau whau wa iai le whiong pa ia le tua. O le ono masina o awina mai iai le tua o le angelu a kapielu i le aio Galileia. O Nasareta le ngoa. O le fale mai la angelu ia te ia o le whapea mai leo ia. Sio o lofa ia te oe leo o lofa ina. O ia te oe le li. Amu ia oe whiwhinei. O whamai fwere angelu ia te ia mari ai. Au e te whewhe. Au wau o lofa ina mai oe le tua. Sili o ia, ta ua fo'i o le alo o le sili ese. E fo a yatu e le alii o le tua ia te ia le nofua inga ta vita lona ta maa. O whamai le, whaatu leo ta o Maria le angelu. A whape whea le mene a wau te le i loa se tane. Pau te fo'i o lo ainga o Elisabeta, ua tō o ia ina ua loo matua, o le tamatane fo'i lana tama, o le ononga masina le nei i le na ta ua e pā. Ia ma le tolu sumalvalu, Amene, whaamnuia mai le tua le whaitawina o lana whiongo pa ia e le nei tai au. Mai le whionga le tua e le Sauniga whapalangi nei tai au. Mātango fie whaftai le sunga ia Daniel mo le whiongo pa ia le tua. Mai alau whatanga Yesu e whasuia inga oe. Let Jesus transform you. Ma ngai ai o manatunga mai e tolu wha mai. Be in the state of emptiness. Ia toa ngao ngao. Ma le aise mea olo ia te oe. Langa e manao mia. Paula teimi e mawhai e tangatanga receive ma mose mea. Ro kemi o koa ngao ngao ta ua wale se mea. Lua whamai kaunga e se vaenga o le surrender. Be in a state of surrender. E mawhai ngai whapea atu o au le neire atu ai. Ma lona tolu. Be in a state of betterness. E kau mawhai inga ia sili atu. Sili atu nei roanga ngafi. Sili atu tai au lo nei. Sili atu na nei lo le teimi nei. O lo winga o le soifuanga alu pe luma. Au te fia tala noa ia te oe le nei tae au. E le suia le mana o le tua. Whamai whai upu le tolu sumal fitu. Whamai le angelu o wai le ai se me tasi. E le mawhaia e le tua. I want to mention to you this morning that there is nothing, family, there is nothing that is impossible with your God. Ele ai se me whangatai lo tua. Pamai tala len tātou whaita uina o le tangata, ele i loa o le a whea whamunianga le tua. Family, tā pena mo whamunianga le tua o loa ngai mai a te oe. Tā pena mo rau mauti noa, e mana o mia le toa ngao ngao lau saumaringa, ko i ki kiau whaiakangi e duanga le e koe rā unga le same message angei. O wāwara raka me kukusa le leia, ko i ki kiau whakoa Daniel. E toi launga, a wal whainga i o loku pārangi, a rua pe kolu sauinga. E kasi a launga whakolu da sa. A ele a vea tātou sauinga whapārangi la kako launga, e pelu le launga e kasi. Langa, o le message ngā mai ele tua e kia uka share tātou a inga. There is nothing, ele ai se mea, ele mawhaia ele tua le tātou tau auna iai. Va ai le tāpenanga le tina. Olo iai mai e whau tane. Po ai keinga karavou o re whau tane le kau sue sanga uo ngei vai keimi. O alanga ui mei tātou leo whai a inga nei vai teimi. Le ala wa whai a inga. A rai fo iai mana onga mele tātou te tau mawhai tua ia le lei lau tāpenanga maro a inga.
Ao e tā pena ia le lei mamaluia o nisi o tātou ainga o le te talo ma tuli vai atu le tua ilana whaamarolonga vi ia le ri. O tātou vai ia nga ioi mai o le tua ilana whaamarolonga. A lai te tā pena i le tua a pe ona tā ua e le whailaunga le tai au. E tā ua le ngao rau savaringa i lo roto mau manatu. A e whaatanga le tua ma le nganga le tua e musu ina mai oe i le me whina ngalo i le tua ia te oe. Ma kwa esa le manatu o le tangata malana savalinga mana tapenanga ma le mea lai tapena mai o lo tapena mai le tuangi mea silisili mo oe mau e ala le matau tia o lo na mana ma lo na wha maoni ma lo na silisili ese vi ia le ri mai na whawhau tane Maria ia Josefa pa ua le mea lava i esi kenga Maria ia maluia le la ainga le a kala ngoma Josefa o kei e se aso ka ke fa mau ai ka ke fa ipo fa pa ia le lei se lau pasene le se mea ai ese le tapenanga le tua ese tapenanga le tua o mai na fionga le tua tu se kenese a o tala noa a pero amo ma Sarah te tonu o le fale laila te tapena pena mala tala tana noa fa ma inge o ka ma kua le yaska frangau a fa mai le tua a pero amo Sarah susu mai fafo o mai fafo ma le fale family o le taibu tatou te o mai fafo ma le saunga le mu le fa pea tatou e saunga le mu ma le leile mea ka kisoi fua mai ola ai mai le tua susu ese mai alo ese mai ngā mai e fafo mai le tua a bramo Sarah se i kanga i feku o le langi a fai ma fai mo fai a fetu o le langi i va venga me umanga lua te va ai tu ai e mulinga i ngā whanau o te whamanuia i a te olua alu ese mai le comfortable o tatou ma le tatou sauvalinga ma me whapea tatou o se lau pasenge ai ku se tu iai le tualanga le ai se mea whangatai lo tua le tatou tau auna iai e whai loa ma whamanino e le tua ia te oe me o lo ta pena me e le tua e whamanuia ia te oe le ese me whaingata mai le tua i silo ma tua hana o manga o i sanga kama o ka se mana onga matua te le ai fai mana loto mafatia e se o yei stangata o fai mai a te ia yei te me kuka ia i lo finangalo mo tato loto o ngo se fai matalanga po se me pe e pa o papa i lau whalongo ai lai muri mea malo ingoa lai tau mai o le kau whalili fo ne stangata ia te oe le pau lea toa ngao ki lia lo finangalo lo mafau ai whatanga le tua se i move le tua langa ele ai se me whangata i le tua vi ia le ni wa tanga e tuu i le tua se i sila le tua i lo whawhita uli malo mana onga o isi taimi o tatou te fia se i tu lo tatou te o me ta puai ma mai le lotu nga umale ka kou hand aku le tatou mana onga i le tua e tu watu mana onga al soi fuanga ma le savaliga le kukusa ma le finangalo le tua mai le tua Abraham susu mai fafo a mai fafo lo mana onga a mai le saunga le munga e tu mai no ai a mai mono to lua mai fafo i so fa pula o lua yo va venga me te fia mo ai family that's what God is waiting to do for you langa le ai se mea le ma fia le tua vi ele o mai tatou tara nang tatou whaitauina. O. Ai whaitau le leia i o ngofu mafuafua ma faufau. O maria o stangata alofa. O stangata ma faufau te tono la ainga nei teine taravou. O rai mawhatia lo na loto. Ai mawhatia i mea lai fia sa o loto ai longa ma faufau. Ai e te iloa le lei o le ma faufau al tangata. Lang lai turi loa me le tua iona va venga, ma ana whamunianga, e loa me na le tangata mafuta i le tua. Ai tanga i fo le tala na tatu fo tauina. Wo o mai la angelu, whatu ia te ia. O la whamanuia le tua ia te oe. Ai whamai. E whape whiana o na tu langa ia te oa o le taupou. Ai nga sila fia le le angelu, fumai le angelu. E le ai se me whaingata
Rei se me tasi ele ma whaia ele tua. E nga sila fia ngai loa le le a ngelunga tuli mai ele tua. O lai ma fatia Maria e se mana onga le to tonu oro nai. A tanga ile leia le tala lea. O so lora ngelu o so sa o e mafuanga le ma fatia e mai Maria. O le kengi ko ainga le tina to ainga nga Elisabeta. Me mo matua. O lona winga. Ike lea i lona mana onga lai ave lona atua. Ai ngai atu ngalu ai lo loto. Ai maa ngai arwha ngao ngao lo loto le nita yao. Ai lea lau ta ua te ati oe Maria. E ui na mātutua ia Sakaria ma Elisabeta. A ua ongo maa singa le tōari. Elisabeta e o mai ni aso. O leo sa ungi e whailanga tama. Ia. Elisabeta ma Sakaria. Le lo matua lea. Ma to ina lea. Leo mātutua. Ai whanau mai o ane le papatiso. Le ngā whanau le leia le ala mo Yesu. E se le maa ngai au le tangata. Ai whia le tua se me le leia le sa orsa valinga le tangata i le tua. O le taimi lava. Ma whalongo atua ia Maria. O whamanuia mai le tua ia Elisabeta. Ma ngai ia whai upu ngai. E tolus fuma le ono ngā whamai Maria. Vai atu Maria whauta o au nei o le au auna le li. Ia whaia ia te au e tusa ma lau wheta leinga. Ala sau kala ngoa i loa tua le nei taia. Nothing is impossible with your God. Au le ponganga, o me mamafo ia kakou. Kau ke si ilunga mal mamafo lea tua, sila ngā whamal mole i lau mga onga mamafa lea. Sila ngā whamal mole i lau mga onga ke le lea. Sila whafo mole le amo ngai kau ave. Ai esere manga i o le ave o le mana onga. Ma le nau i le tua. Ai esere mela sa vali e lo ranga. Le vama le tua. Family, ele aise me whangata i le tua. A o le tā ua i o le tā sāwalinga i a sao ma le tua. I ia le tua le nita iau. Nothing is impossible with God. I ia le li. Po le ale li po tia fō, ma ingai mai a te oe. Ele aise me whangata i le tua. O le a fō i le tele o whawhitau. Ele aise me whangata i le tua. Ke le popole po le alo problem, po le alo whawhitauli, po le ale ke leo le maunga ngai ke ngufu i lungo au issues ma mea uma, au circumstances ma mea ngai going through, ai ka ia tātou nei tai au, po le ako i ngā situation, po le ako i ngā whawhitauli ma se mea. When you think about that problem in your life, I want to remind you, po le alo mawhawhau i ngā whawhitauli, o te whamanatu ia te oe, e mawhaia e re tua. Praise the Lord. It says that anything is possible with God. The Bible encourages us to take impossible situations in our lives and turn them into great opportunities for Christ. Ai whiri wa inga ma me maua lunga ai revi inga o le atua. E kako moto lenga whai le titi tausanga. Let go and let God. Ma ngai e kako moto nga ile ngalo ya taita. Let go and let God. Whai e tātou e tātou ngā ruenga. O le al kako ngā ruenga rea. O le take care kako le men whainga kou whaia. Ai ku le impossible ia ao le tua. Whai e kako ngā me kako ke me whaia. Al pongo kako isi ke mi kako ki kam whai e whai, ka kalo le swangi e le tua, fe so swangi ma lo le tua e singa mea, ai ngofo kako eu ese le tua wha mai, anga le ai au, o au a wale ko iai le tua i kukungu le picture, vi ia le li. Whai e tātou le mea, e possible i a tātou, ai ku le impossible i le tua, ave le mea, whaingatai le tua, langa o le tua, Don't shine so that others see you, but instead shine so that through you people will see him. O ngai tamu whai tātou e susulu aku le rei mana mātou o fie, e whai loa koe o a ua le ngi.
o le kama le ngi, o le kingi ale ngi, o le tamal nei, o le tinal nei, o a uanga whaia, a uanga i kau whaika ko susulu atu, ai tau mo whai, ia susulu watu i a te oe, le matango fie, ma le māneia o le atua le whai mea ma whai, le whamanuia ma fsoswani i a te oe. God can use our wrong choices to bring us to the right place with your relationship with God. And whainga whaonga le atua, au whiwhiringa se sema mea sa whai kai mea e au mai a oe i le mea nai te iai, e pe ona iai nei tai au. Ngai ke iai nei tai au, ai whamai le upurenga tātou whanongo i tai au. Let's seek for betterment. Tā pena mo lesis me siri atu, ina ia tiri whamaruia mai le atua ia te tātou. You are not defined by your past. O lo tua nai e le whamatala i nai lo o langa. You are not, you are prepared by your past. E tāpena ina mai oe, e le whamatala, e le labeling ai oe lo o langa tuai. Ai, e tāpena ai oe lo o langa tuai. God never wastes any pain. E le mai maua e le tua se whaafitauri na tātou ui mai ai. Ai whaatanga e le tua. Ina ia vei tātou matangata tāpena ina. Sauniga mo le atua malona finangalo. God can do anything. E mawhaia le atua so se mea. He creates something out of nothing. E mawhaia le atua na sui mai se mea whai se whaamanianga mai le ai o se mea. Na whaia le atua le lalalangi mai le ai o se mea. Na wheta lai le atua o na tūlai mai leo mea i le amatanga o le lalalangi. Le mea uma manu la au sami. O le ea me uma ngā wheta laia o le atua. He creates something out of nothing. Ai sea, o le atua whai mea ma whai. Ai ngā o rea ke oe, whao ngāro e le atua le pefu. O mai o le pefu, o le efu, mai le ele. O toa whao ngā ina ro e le atua ona a au. Something out of nothing. Whai e le atua oe maa. Whamai leo le tua, ua mātango fia ua le lei. Ai sea, ona o loa tua, na te mawhaia so se mea, he can do anything. A tātou mālama lama lai le toinga alofa le eile atua le tātou te au auna iai. A tātou mālama lama le atua whai mea mawhai, le atua impossibilities o le atua ke mawhaia so se mea pe o le whamai e a ngelu lea ia Maria. A tātou mālama lama iai. E sui iai lau ngana. E sui iai lau tala noa. E sui iai lau ngaioi. E sui iai lau process o le whasolongo au polo kalame i le aso ma le aso. E sui e lau timetable, ma le whakasenga ina o lau o langa. E sui e o manatu. E sui e lau au nanga. Ke leo me fe sui e inga. Pea o na tātou ngā ruru e mālamalama. E le ai ma se mea e whaingatā i lau atua. Amu ia oe. Ka iai le tumutumunga o lo finangalo o malo loto i nei tai au. E le ai ma se mea whangatā i lo atua. Ai sea, o oe o tangata iai le whamoe moe. Pai mas ka fuile le ia o la ia. Pai lau whamatalanga langa o mātu oti, o leiso tina, oti lo tama, oti lo tina. O umar ke mi fuile le, so ka moe o iso ka maa. So ka moe iso ki ngā. Lei o umar teimi ngā. Papena uma mal tangata e fie fai manuia. Ai lei loa le la va ma le tua. O le ango ia o kangaka le soifuanga le vai teimingi. E lei lopo fe me tau fetuli ia i teimi o whainga tāma whaafi tāuri. Ai sea, o lai tatalo, le lei. O lai to tuli, le lei. O lai vara au i le tua, le lei. Ai le o mana o e suiro langa mga o whaialonga i o langa. E whawhewhea. O ke lei loa po aia ko inga o langa whapengi. A o oe, le atua e te malama, le atua, whai mea mawhai. Tā pena rau sāwaringa.
Langa ele filifili mai le tua e whaia se filifili ngā mo oe. Praise the Lord. Vi ia le li. Le tātou wa inga. A o mai se whawhitau. O le ke le i o le whawhitau. Ai a sila sila le tua. Ska mai mea le sila whanga le tua. Sau se whawhitau li ma se problem. A ka ko wawa ai whale tino, wawa ai whale tangata. Oka. A makaruanga sui tātou ngana. Sui tātou tala noa ia. E lima vai fo ingi ai. Ngā le kasi ngā ka whainga luenga. Ia aku whaelwa so o mai lo makua mai. Si ko o lua e le whainga luenga. So se upu, so se mea tātou te whaia. O tātou tala noa e le whau vai. All of a sudden, the problem becomes what you can le whawhitau. Ai se ima fau la, ai se kei minga lata i lau mawhitanga i le tua. E leo kei mio kākou, ke ia le tua koe ka soko aku ka ia, ka kālo ma ko okuri. Ma o mai whawhitau li. Ma fau la i lau whawhitau li, ma le wharewa e lavenga. Tani mai le tua ia te oi. A whai ngai te alala mai ni tai au. A whai le te whawhafonga mai lunga live stream. A whai le te maua le mana wa ola mai le tua. O nono inga, e mauti noa. Sa whai le tua se awala. A whai soani e ma whamanuia i a te oi. Se mea sa tātou whapea. O e impossible le melau te le mawhaia. Ai sea, o tātou focus e whawhitauri, o a se ke le. O tātou le sila mawawa ai tusa. Ma le sila whanga le atua. E leo tū la fua ina i tātou e le atua. Family wa umona, tā pena oe le atua. Let me say this to you. Your purpose is already completed. E iei le mea ngā sauni ai oe le atua, e le ngata, e le whaunga ina o lau soifua ma le tātou ola. O le ār matua o lau soifua. A iei le mea la sauni mai e le atua mo oe. E le ngata i le nā. Ao me whamanuia mai le tua. Jeremia lusuiva whai upu sumaltasi. Tusi masani wha mai au wau o loa manatua ia te o tau. Ua wheta lai nei o wa māngia. Mai le tua. O i loa manatu me leo te manatu natu e mata pena mo oe. E uianga e ula vale solo so i fuanga ngi whalonka. Mai le tua. Ao e whaluai, ao e ngalue, ao e pisi. E leo o malama le o manatu ma o plannings ma me o tāpena e te manui ai. He knows what you need. E ia fōa i le pepe ha pero amo ma Sarah whanau mei sa ako aisa wai le se me whangata i le tua. I re suia le tua le tātou tau ona iei. Mai le tua ia mose tusia. E soto whai patolu, I am that I am. Wa o le ola, o le ola lava. O le tua manuia mai nā matanga, e o mai nei, he is still the same. O le tua, sa ngofo authorize le a ngelu on his behalf, e sa wetala noa ya Maria. Wa ta pena Maria mo whaamonianga, oka se whaamonianga. E fefo i se whamonuianga le sa unge le tua mo oe. Ai tā pena lau sa walinga, whaangao ngao mea lo whaalawe lave i a te oe. Ai li liu i lo tua. Whaangao ngao lo mawhau whau. Whaangao ngao alu ese mai lau environment ngai te tū ai. Sau i whafo ma le mea ngai ke kūkū ai. Ai se i whapupura oe e le tua e whetū o langi. Mai a per amo e sidi a kuri ko o kele. O lau whāngau, i whetū ma pāneta o langi le te vai e tei. A tonu e ngai te tūtū i lo whawhitauli ma se mea lo ma mawha i a te oe. E wha mai le tua sau i whawha. E se u whai loa tu i a te oe e whamunianga. O wā, a inga o le tua ni tai au, e le ai se mea. E whaingatā i le tua. There is nothing that is impossible with your God. Let him turn your mess into a miracle this morning.
Tanga le tuanga ke fsuia inga le tātou whawhitau. A vea mawāwenga I lau sāwaringa. Amanuia le tua le tātou inga le nitaia. Ono swafo Yesu. Amen. Kan mole le tātou o whengaruenga. Sume nitaia o mo tātou Sauniga le whamantunga. Thank you. Pass up. Lata leo le rofa, o le tua malamana o le tua le sa tā ua na nā whiongo pa ia ni tae. Se leo lua I tangata, mai leo whanau me tātou I leo langa, ma le lalolangi o tumu I le angasala. Iei tātou le soifuanga, o le angasala, ma le ma ta'u I le tua I le tele o taimi. Ai le ise me whangata I le tua. O le alofa leo le tua I a te tātou. O e tā pena I le tua, e la veai. Mo le tangata o se se me whale tomu. Au ieiso mana onga I le nei taia. Tātou o e ave whatasi le Sauniga o le whamantunga. I e mana tua, e le I tu lafo ina, I tātou e le tua. No nā lofa lea malona anga le lei. Ia maua e oe, ia maua e au lea wanoa. E la vea ina I tātou. Tā pena e le tua, Maria, le Jane Talavou. I le iloa ia o la vea ia me whamurianga. E whanau mai ai. Le li whaola. Aolona popole. I te tonu o lona a inga me uma. Ai nga whaanga o ngao lolo na loto, whamaya ia, whaia le me whina ngalo ai, ai ua le whaia lo loto. A pe nā fwoi, tātou le nei taia. Tau tino oi le lua vāma le tua. Le ase mana onga o lo ia te oi. Te le aise me whangatai lo tua. E ini se o tātou ainga le tātou te wala au pea I le tua I lana whamalo longa. E ile atali ia Isaac. Talo sia o lau te talo lea. O ngufu au mo te talo le whane. Le tua. Ia lava tau sanga o lo uola. O te wa ai e mo mori mau. I lo whao ngā ina o le atali I lea. Mo oe malou I inga. Langa po rea lava le soifuanga le atali I lea. We know. E iai mea lai tā pena mai e lea tua. Mo lona luma na I tusa ma lona whinangaro. Langa whapenal whina ngaro le tu mo tātou malala. E nisi o tātou ainga o le wala au pei le tua I lana whamalo longa. Te maa ia le au. Ia, la o toi o atu le whalmai le te maa. Ai whaftai. A ua mai a la ua. Whamalo lo le tua. Vi ia le li. Au e te lia le nei tai au. Au e te talo. Ma le tua le istangata. I lau te talo le whamalo longa le tua. Sunga ia Samuelu, nisi o le whanau o lo whanmai, ia se tasi o awhine. Ia le whamalolonga mana le tua maso o se tasi e misi atu le vai nei taia. E le ai ma se mea whangatā I le tua. A tātou te talo. Te mai whamole mole, whapa ia le areto le nei taia. Whawhetai le Sauniga o umo na tāpena. Mātou te sauni e whamanatu ai. E nane fo I le whatusolo toto Yesu. O toto tasi ai afe e ato toa. Wha manga lo ina I o mātou tangata. Ngata whale tonu.
o le vi inga e fo i ate o. Pa ia i nei tai au na lo swafa Yesu. Amen. Umana i whaia le whaftai o tango Yesu la reto o ia tofi malana whetalainga. Ia o tō whaia ma whamantunga i ate. Sa unu e whamanatu nei tai. E ngata foi leo le ipu o le whenga inga fau i lona toto. Whamamaina ma le whamangalo ino o tātou tangatou. Awan mole a maua, ta office i tātou talia whatasi. Nui e te rere tua i te sunga ni taia. Tufa ina o lona tino manono toto.
to a reto mana mo ni litaiao. Ben ma tua foi si lau talo ya sumai. Lua tulong manoma. Talo mo si istangata. Vai se foi sum manoma litaiao. Hallelujah. Ei se me whangatai le tua le tātou te aunga. Le tua tali manao le tua whai mea mawhai. Le tua manuia le tua whamaoni. Oh, hallelujah. Tātou ainga, sa tātou nofu te talo ai mo I lato. O le ngalo pēlau te talo I lato. E whamanuia I le tua. Taifo I le songa ia John matina ia tūlanga. Whamalolonga le tua, sa tu ngātu I le tua. Leo wa talifadiari le tua. Tātou wheloa I le taia. Ia le li I meuma. Wang iau plans. Wangi au tāpenanga mo le tau sanga. Ia tua I le tua e. Pamanuia mai le tua ia te tātou. Nei tai au la tātou talia. A umana talia ia toi usu mai nātou pesere. Ia na moli atu leo sau whaftai lo tua le nei tai au. La tātou talia le swafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Tātou talia. Se mai tali il dato pese. Parle tutui. Le parle tutui ile na tui ifa. Tai le tua we tali faliali o mātou manaonga tu nātu ia te oe I le aso mane aso. Tai au whamurianga, tai nane lau whamarolonga I lau whanau.
ia pe oi lo lofa mo wanga le lei. Nei tai ao matu sauni au inas fuai matolanga. Aftai le tua ia nga tupe mangaluenga o matu mo. Wa le matu au nanga I lau fio ai mai sera tina ino matu ai. Pa mal mole fa pa ia ia. Lusa mo le foa. Lo lava swafa Yesu. Amen. Lo lala mai lalo fa aftai. Ia le lik. le tua que le ianu lo fale lias nge yaso amen e que lango ngai o pega saula o vinga pele ai ale ai this is your chance pesere o que le tua hallelujah ko saul ka ko kali ai pese mal tato e kale sia
This time, it's a will, it's all.